marhaban bil qailina adlan wa bis salati marhaban wa ahlan. Maka kata baginda Rasul, orang yang membaca kalimat ini ketika mendengar adzan, Allah hapus baginya 100.000 dosa. Kalau ini kan 1.000 dosa. Kalau kalimat yang tadi dalam kitab Syarah Ratibul Haddad, Allah hapus 100.000 dosa baginya, Allah berikan 100.000 pahala kepadanya, dan Allah angkat derajatnya 100.000 derajat. Marhaban bil qailina adlan wa bis salati marhaban wa ahlan.